Prezidente Repúblika José Ramos Horta konkorda bele halo emenda revizaun ba konstitusionál. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata vizita Estadu ba Japaun, fila hikas mai Timor-Leste iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro hateten, polítika atu halo emenda revizaun ba Konstituisaun ne'e di'ak. Xefe Estadu hateten sei hakarak foti Timor nia naran iha mundu, bele rona Prezidente Repúblika nia hanoin, atu nune'e ajuda jestaun fundu públiku Estadu nian, prosperidade Estadu sei la'o di'ak, i kualidade governu, kualidade Parlamentu sei di'ak liu, i sei gasta osan mós menus. Loos, di'ak, tanba iha rai hotu-hotu 25 anos liu tiha, bele halo emenda konstitusionál, i ita-nia Konstituisaun mós só formata mai ne'e. Se presiza emenda ruma, buat ruma ka lae, ne'e depois komisaun ne'ebé sei responsavel para halo draft, ne'e, projetu emenda, para sei haree, depois sei lori ba Parlamentu. Ha'u konkorda, agora saida loos, ha'u iha ideia, Konstituisaun foun mai ne'e, ha'u iha ideia, ha'u sei aprezenta. Tuir Xefe Estadu nia hanoin, Timor-Leste presiza tau semi-prezidensiál mak di'ak ka ou prezidensiál. Hatán ba kestaun ne'e, Prezidente Repúblika hateten, tuir nia hanoin, emenda Konstituisaun halo prezidénsia vitalísia, ne'e kontinua prezidente vitalísia, Prezidente hatán ne'e ho hamnasa. Emerenciana Pinto, STL News.